Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Anggota DPRD Banjarmasin menggelar penalaahan aspirasi untuk daerah pemilihannya masing-masing, mulai 1 hingga 3 April 2021. Di hari ketiga, wakil rakyat daerah pemilihan Banjarmasin Utara mendengarkan aspirasi dari warga di Kelurahan Alalak Selatan di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara jelang tengah hari Sabtu 3 April 2021. Nah, pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Anggota DPRD Banjarmasin menggelar penelaahan aspirasi untuk daerah pemilihannya masing-masing mulai 1 hingga 3 April 2021. Di hari ketiga, wakil rakyat daerah pemilihan Banjarmasin Utara mendengarkan aspirasi dari warga di Kelurahan Alalak Selatan di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara jelang tengah hari Sabtu 3 April 2021. Pertemuan pun dibagi tiga sesi agar kada menimbulkan kerumunan wan sesuai dengan protokol kesehatan. Anggota DPRD Banjarmasin, Hari Kartono, wayah ditakuni Prima TV usai reses madahakan, warga masih mengeluhkan mengenai pembangunan infrastruktur nang banyak rusak sehabis banjir melanda Kota Seribu Sungai ini pertengahan awal tahun 2021. Terutama banyaknya jalan nang berlubang akibat tergerus banyu nang cukup lawas merendam wan terkikis lalu lalang kendaraan. Politisi Partai Gerindra ini pun meminta pemerintah kota memasukkan keluhan warga dalam skala prioritas lantaran sifatnya sangat mendesak. Karena bila jalan rusak ini dibiarkan berlarut-larut, selain akan bertambah parah, jua mengganggu laju perekonomian nang ada di kawasan pinggiran ini. Hari Kartono menegaskan kada hanya jalan nang rusak, tapi titian pun sebagian ada nang rusak. Walaupun di kawasan Banjarmasin Utara ini banjirnya kada separah dari kecamatan lainnya, namun penanganan ataupun perbaikannya janganlah diabaikan, karena demi kenyamanan warga beraktivitas. Untuk pemerintah Kota Banjarmasin, mudah-mudahan untuk bisa membaiki jalan-jalan ataupun titian dan gang-gang yang sudah rusak pasca banjir. Yang paling banyak daerah mana, Pak? Paling banyak daerah Alalak mungkin sama juga kena imbasnya, cuman di Alalak kemarin memang kada banjirnya kada menetap, tapi kan banyu sesuai dengan pasang surut air kan. Jadi begitu air turun, ini kan jalannya surut, tapi tetap merusak jalan-jalan di gang-gang. Pak, untuk keluhan lainnya apa lagi, Pak? Sama vaksinasi untuk masyarakat, meminta kalau bisa kan untuk vaksinasi ini kan sementara saat ini kan masih di atas umur 60 tahun. Kalau bisa kami berharap bahwa untuk vaksinasi bisa menyeluruh seluruh masyarakat Kota Banjarmasin. Sedangkan keluhan warga lainnya, ujar Hari Kartono, berkaitan dengan vaksinasi. Warga meminta urang nang divaksinasi jangan ada batasan usianya, agar seberataan warga menjadi sehat wan terhindar dari wabah COVID-19.